tere õhtust , head sõbrad , TV3 on otse-eetris ja järgmise tunni aja jooksul vahetavad mõtteid siin stuudios inimesed , kellest rõhuv osa on Tallinna kodanikud . täpselt nädal aega tagasi siinsamas saates arutasime teemal , kas meedia kütab koroonapaanikat . nüüdseks on selge , et seda paanikat on ilma meediatagi piisavalt . börsid on vabalanguses , rahandusminister teatas , et majanduskriis on juba käes . Euroopas pannakse terveid riike karantiini , suurüritusi jäetakse ära ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi . ja need inimesed , kes rääkisid võib-olla nädal-kaks tagasi sellest , kuidas paanikaks ei ole põhjust ja kuidas tegemist on lihtsalt tavalise gripiga , on nüüd kuhugi ära kadunud . kuidas ja mida peaks Eesti sellises olukorras tegema ja mismoodi hakkavad lähipäevad ja lähipäevadel tehtud otsused meie kõigi igapäevaelu mõjutama ? sel teemal oleme palunud täna stuudiosse mõtteid vahetama neli säravat inimest . haridus- ja teadusminister Mailis Reps , tere õhtust . tere õhtust . sotsiaalminister Tanel Kiik , tere õhtust . tervist . Riigikogu liige , sotsiaaldemokraat Riina Sikkut , tere õhtust . tere õhtust . ja murelik Tallinna kodanik Marek Strandberg , tere õhtust . tere õhtut . Mailis , homme hommikul teeb peaminister Jüri Ratas poliitilise avalduse Riigikogu ees . kas sa tead , mis ta räägib meile ? ta räägib seda , et on väga palju põhjuseid piirata veel enam teatud suuremaid üritusi . palub meil kõigil võtta seda väga tõsiselt ja ütleme nii , et me suuname tungivalt , soovitades kõiki jätma ära oma välislähetusi . on väga suur tõenäosus , et me soovime piirata ka , ütleme , Eesti-siseseid suuremaid üritusi ja arvestada loomulikult ka , ütleme , sellise keerulisemate sihtrühmadega , eriti vanemaealistega , et kui on selliseid suuremaid üritusi , no siin on räägitud sellest müstilisest sajast , kus peamine sihtrühm on vanemaealised , siis võiks kõik need edasi lükata . siis 100 inimest , mitte 100-aastased . Õnneks on Eestis ka palju väga vitaalseid 100-aastaseid , aga lihtsalt küsimus on riskides , et täna me siiski jätame veel selle võimaluse , et kui lapsed tahavad kooli aulas koos laulda , et seda me veel lubame . aga seal võib olla neid ka väga palju , aga kui on juba , ütleme , 20 kooli kokku tuleb , siis me soovitame ka selliseid üritusi , kuigi ta ei ole otsene sihtrühm , kõige riskirühm , aga mida vähem on sellist suuremaid laiali kogunemisi , seda parem on . ühesõnaga , ütleme ikkagi soovitusest mingisugust niisugust , ma ei tea , eriolukorda või et nüüd on nii ja kuidagi koguneda ei tohi , seda juttu me homme Riigikogus ei kuule . no tegelikult see tungiv soovitus tähendab seda , et kõik need asutused , mis sõltuvad otseselt riigist ehk siis riigiasutused , tegelikult ka koolid , kohalikud omavalitsused , see tingiv kõneviis on küll viisakas , aga me siiski soovime kõik , et arvestatakse seda , ütleme nii , et vastavad asutused juba all teeksid omad otsused . Tanel , mis seis meil praegu on , see olukord areneb tundidega , sinu jookseb kogu see informatsioon pidevalt ja kogu aeg kohale ja kokku , mis seis hetkel Eestis on ? noh , Eestis on tegelikult seis selline , et tänu tervishoiusüsteemi toimimisele , valitsuse otsustele ja laiemalt elanikkonna vastutustundlikule käitumisele on koroonaviiruse levik hetkel kontrolli all . meil on kokku 16 nakatunut tehtud , on suurusjärgus 500 testi , me oleme arendanud selle võimekuse välja juba mitmes haiglas . nädala lõpuks on Eestis kokku 6 kohta , kus neid teste on teha võimalik . ja me teame seda , et ei ole kohapealselt nii-öelda Eesti elanikule levikut seni toimunud , on olnud siis kas kokkupuudes välismaalasega või nakatumine välismaal . ja praegune peamine eesmärk ongi selle kohapealse leviku ärahoidmine , tõkestamine , selleks on kõik need meetmed , millest Mailis rääkis , need on meetmed , mida valitsus varem on vastu võtnud . on need soovitused , on need infovahetused , on see elanikkonnale tõesti see kahenädalane nii-öelda eneseisolatsiooni nõue tegelikult teatud juhtudel . ja loomulikult siin sõltub väga palju tõesti inimeste enda kaalutletud valikutest , on see reisiplaanide tegemine , on see erinevatel üritustel osalemine . on antud välja juba juhis ka just eakatele , teistele riskirühmadele , laabub ja valitsus tõesti on mitu korda nädalas viimasel ajal seda arutanud just seetõttu , et olukord muutub nii kiiresti , et olla valmis kohe täiendavalt meetmed vastavalt ohuhinnangutele , vastavalt tulevikuprognoosile rakendama , et mitte teha neid tagantjärgi , et mitte oodata , kuni juba nii-öelda kriis on eskaleerunud . Marek , kui tõsine see viirus on ? viirus on loomulikult tõsine . kõik teadlased ütlevad , et midagi sellist pole varem ette tulnud ja ega ütleme nii , et inimesele varem ei ole ka nahkhiirelt , kes on üldse suhteliselt sõge elukas , ühtegi viirust üle kandunud , nii et jällegi loodus on
imetabane. Vaevalt, et keegi ei usu seda, et see nüüd mingisugune keemia või bioloogiline relv on, bioloogiline just nimelt. Aga jah, see on karmärk. See on selles mõttes ette ennustamatu. Keegi, noh, kõik ütlevad lõpuks, et me ei tea täpselt, kuidas see areng käib. Aga üks asi on selge, kui ma võin telekooli teha. Absoluutselt. Meil on kaasvõetud rahvas, herned. Ja üks asi on selge, täpselt sel hetkel, kui Wuhanis, Hiinas, asi läks kasvama, paljunema, siis enam vähem oli ju selge, et siia ta jõuab. Ja lihtsalt demonstreerimaks, mida tähendab selline nakkuse levik arvulises mõttes. Noh, mingi aeg tagasi oli meil 2 haiget. Siis mõne pärast oli neid 4. Täpselt nii see viirus ka inimeselt inimesele nakkub. Wuhanis oli nende 2 klaasi piltlikult öeldes vahe umbes 6 päeva. Natuke rohkem, natuke vähem. Me ei tea, mis ta Eestis on. Aga igal juhul nii-öelda jälle järgmise piltlikult öeldes 6 päeva pärast on neid juba 8. Jälle mingi aja pärast 16, mis on tänaseks kätte jõudnud. 1. Osa rahvast läheb minema. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ja 16. Ja kui nüüd jälle see levik toimub loomulikul moel, ehk et tegelikult me väga täpselt ei tea kellelt kellele, siis mingil hetkel on neid 32. Ma pean see rahvast juba peoga sisse ajama. Et noh, piltlikult öeldes ma ei hakka siin tegema, aga see klaas on nagu topelt kõrgem. Ja niimoodi ta eksponendis kasvab. Kui mitte midagi ei tee, siis ta jääbki kasvuma. Noh, kuni siis kontaktid otsa saavad. Ja mida ütlevad kõik asjatundjad, maailma terviseorganisatsioon, kõik kindlam asi on lihtsalt tekitada isolatsioon ja vältida neid kontakte. See on kõige odavam. Sellepärast, et kui neid kontakte ei väldi, me näeme sellist jama, mis on sündinud Itaalias, Iisraelis näiteks. Hakati kontakte vältima, kui 180 000 inimese kohta oli üks nakatama. Meil on põhjust seda ammu juba teha. Ja vaadata, kuidas see asi lihtsalt, mis need kontaktid vältimine annab, see annab selle, et siis elab see viirus oma aja ära, kõik, kes on haiget, need tuleb välja, neid saab ravida ja tõenäoliselt möödub see isolatsioon ühiskonnale kõige odavam. Riina, te olete seal sotsiaaldemokraatliku erakonna fraktsioonis ja ma saan olnud ka Tallinna linna tasemel seda asja väga arutanud ja neid pressiteateid tuleb välja absoluutselt iga päev. Mis moodi sinu hinnangul valitsus selle olukorraga praegu hakkama saab? Teevad nad kõik täpselt nii nagu teie teeksite või teevad nad midagi valesti? No, üks kõik, kas rääkida koronaviirusest või mingist teisest sellisest kuumastamist, ega igal ühel on oma arvamus. Ei ole üheski erakonnas need arvamused ühesugused, ei ole, ma arvan, ka valitsuses need arvamused ühesugused. Aga no, tähtis on tegelikult seda nii-öelda tervet mõistust hoida, sest ega kahju enamasti, suur kahju ei tule mitte haigusest kui sellisest. Jah, väga kahju on, et keegi peab põdema, võibolla keegi ka sureb. Aga see kahju majandusele, ühiskonnale tuleb tegelikult sellest reaktsioonist, mis on siis kas näiteks liiga tugev või olnud siis liiga madal. See, kui reageeritakse mitte otstarbekalt. Majandusele jäävad ära tellimused, turismisektor praegu kannatab. Nüüd küsimus, nii kaua kui see on ratsionaalne ja mõistlik, on seda vaja teha. Aga kui minna ikkagi üle piiri, siis lõpuks me mitu aastat ilmselt helbime seda, mis meil majanduses laiemalt juhtub. Ma arvan, et praegu me oleme ilusti seda joont suutnud hoida, et tõesti, et me suudame haigeid üles leida, kontakte tuvastada ja neid, kellel on abi vaja, neile seda tervis abi pakkuda ja kõigile teistele, kes siin võivad siia. No täna on siin 16. Järgmisel nädalal, kui siin on järgmisel nädalal 32, siis tegelikult me peame ütlema, et me ei suutnud kontakte vältida.
Jah, aga et me peame neil inimestele juhised andma, et kõik need inimesed teaksid, mida nemad peavad tegema, sest ega valitsus ei tea, kes meist kus on täpselt reisinud või mida teinud, millised on kroonilised haigused, kas kuulun riskirühma või mitte. Aga inimene ise saab seda otsustada. Et kui inimesel on info olemas, kuidas nakkust vältida, milline oleks tema olukorras õige käitumine, siis noh, võib eeldada, et valdav osa nendest potentsiaalsetest hernestest siin käitub nii, et ta ei nakatu. Aga see info tulebki inimestele kätte anda. Mailis, kuidas selle nagu mõistliku piiriga ikkagi on? Et alguses räägite, et midagi nagu ei ole, vähemalt selline oli nagu üldine foon, et ärge muretsege, paanikaks ei ole mingisugust põhjust, kõik läheb kenasti, see on mingisugune tavaline gripp, midagi ei juhtu. Nüüd on see retoorika väga-väga kiiresti nagu muutunud. Kas oleks pidanud kohe alguses suhtuma sellesse kuidagi tõsisemalt või toimub see ülereageerimine praegu või me veel ikka nagu alareageerime? Äkki tegelikult oleks vaja vastu võtta samasugused radikaalsed samme, nagu on tehtud juba kusagil Itaalias või mõnes teises riigis? No ütleme nii, et Itaalia ei ole nüüd küll väga hea eeskuju. Et kõigepealt alguses oli selline eitus, siis läks asi käest ära, siis oli arusaadav see, et tegemist oli väga olulise nende turismi piirkonnaga ja no ja siis lasti see kõik laiali, et võibolla ei oleks kõige õigem sealt õppida, võibolla vigadest ainult vaadata, et seda mitte teha. Selle tasakaalupunkti, mida Riina siin välja tõi, et eks me ju kõik otsime seda. Otsime inimesed riigikogus, inimesed linnas, haridusjuhid, sotsiaalvaldkonnas, et kõik otsivad. Et noh, ütleme, et kontaktide puhul on ju see, et võtame mingid hooldekodud või teatud otsused on tehtud, et palun mitte sinna tulla, eks ju, tegelikult on nad karantiinis, haiglad on karantiinis, et otsitakse neid, kes on väga tundlikud sihtrühmad. Aga kui me nüüd ühel hetkel jõuame Saaremaani, siis elu näitab, et mingitel hetkedel teatud momentidel võib juhtuda midagi, mis muutub väga põhimõtteliselt. Ja nüüd ülereageerimisel on, et me ei ole Eestis siiski valmis väga jõulisteks inimeste liikumispiiranguteks. Ja nii nagu siin oli näiteks lause, et me ei tea, kus inimesed on. Me täna ei ole ka valmis Eesti ühiskonnas ütlema, et see haigus on selline, et me tahaksime positsioneerida kõik inimesed. Sest me läheme väga jõulised inimese privaatsust piirama. Aga on ka neid signaale, et võibolla näiteks kui inimene tuleb Itaalias, siis tema peaks positsioneerima kogu 14 päeva, et kui ta korteri parameetritest lahkub, et siis ta on juba ohuks ühiskonnale. Et tundub, et ühiskonnas sellise tasakaalu otsimine on väga tundlik teema. Eesti inimesed on oma ligi 30 aasta demokraatiga siiski väga tundlikud selliseks riigi jõuliseks sekkumiseks. Nii me peame hoidma seda tasakaalu, aga suuremate ürituste piiremini inimesed saaksid hiljem, et kui sul nüüd tuleb see positiivne nakkus, et me saaksime tõesti teada, kellega sa oled reaalselt kokku puutud, et kontaktid oleks võimalikult minimaalsed ja siis ütleme see isoleerimise vajaduse hulk on võibolla 10 inimest. Aga kui ta on käinud suurel üritusel, kus on 1000 inimest, no me saame ju isegi aru, 1000 korda järgmised kontaktid järgmised ja siis ta ongi juba käest läinud. Ma sinu katse oli küll seda nagu hirmu äratav ja see anekdoot, no, võib-olla anekdoot või mõnas ütleks ole sellest sultanist, kes seal kellegi ka malet mängis. See iga ruudu peale topelt rohkem miljardäri või münte ja lõpuks on sultan vaene. Just, et kas sa oled nõus selle jutuga, mida Mailis räägib, et ikkagi tuleb nagu olla rahulik ja teist inimene ei ole valmis veel selliseks väga selgeks ja tugevaks liikumispiiranguks või oleks vaja neid samme juba täna teha? Siin ongi see moment, et kui õigel hetkel oleks öelnud, et kuulge, näete, see trajektoor on selline, see funktsioon on selline ja oleks inimesi üles kutsutud, vabatahtlikult, selles mõttes ma usun, et väga paljud inimesed on vabatahtlikult valmis, kui neil oleks öeldud, et te võite oma lapsed koju jätta koolist ja te võite teha seda teist ja kolmandat, siis selle sama seose ära näitamine, sellepärast, et ega gümnaasiumist on väga palju aega möödas. Eksponent funktsioon ei ole inimeste igapäise arvutamise nii-öelda osa. Excelis liidetakse, lahutatakse, korrutatakse, jagatakse, võrreldakse. Ja selle asja ära rääkimine õigel hetkel oleks andnud inimestele teadmised asseraks, et see ongi niimoodi, et nagu muinasjutu sööb sultan oma varast ilma, siis see nii-öelda nakkunute hulk kasvab eksponentsiaalselt. Ja inimesed, ma olen enam kui veendunud sellise riikliku soovituse peale, terviseameti, kelle iganes soovituse peale, oleksid piiranud oma liikumist iseenesest. See on väga normaalne, sellepärast, et nii armas. Ma väidan seda, et asja on umbes 1000 soovitust saanud. Ja see kõik võib olla, aga võtke aluseks see tõsiasi, et kui keegi bluffib, kui keegi varjab informatsiooni, kui keegi on hirmunud ja hirmunult ütleb,
ärge kartke , paanikaks pole põhjust , tekitab see alateadlikku paanikat ja see , mis on lahenduse pakkunud , näiteks võtame jälle Lõuna-Koreas . Testide rohkus , inimeste võimalus ennast testida , kas ma olen haige või ei ole haige ja kõik selline informatsiooni jagamine tegelikult parandab ühiskonna situatsiooni teadlikkust ja võimaldanuks ja võimaldab tegelikult ka praegu tekitada olukorra , kus enesedistsipliin käivitub ja ühiskond käitub adekvaatselt . Tanel Kiire repliik . No, siin on see põhiline vahe , et kui me räägime Eesti nakatunutest , nad on nakatunud välismaal . Nad ei ole nakatunud Eesti pinnal , 14 tükki vähemalt teadaolevalt , 16 on need välismaal ja kahe puhul on tõesti kahe puhul on kokkupuude välismaalt tulnud isikuga . ehk küsimus on selles , et Eesti riigil poleks ka parima tahtmise juurde olnud võimalik ju ära hoida Itaalias või Iraanis või Tais või mujal riikides toimunud nakatumisi . Nende puhul meil oli tõesti oluline lihtsalt nad tuvastada , varakult neile ravi pakkuda , nende lähikondsed nii-öelda vaatluse alla võtta ja seda kõike on ka tehtud . Need soovitused inimestele tõesti , et kodus püsida , riskimeres tulnutele on läinud korduvalt , on läinud e-posti teel , on läinud läbi meediakanalite , lähevad tegelikult ka otsepostitusega . Tõepoolest see signaal on antud , samuti lähikontaktsetes võivad iga päev ühendust selleks , et nad jälgiksid sedasama isolatsiooninõuet ja loomulikult inimesed , kellesse on ravile määratud , nemad peavad lähtuma oma raviarsti soovitustest , juhenditest . Eestis , nagu öeldud , täna see on kontrolli all , aga ma olen väga nõus sellega , et sõltubki elanikkonna enda vastutustundlikust käitumisest . Kui meil on järgmisel nädalal lõpul umbes 32 nakkunut , mis viitab nagu sellele , et seesama protsess , mis ma siia kirjeldasin , toimib . Ehk et tegelikult me ei tea täna , kuna teste on tehtud mõnisada . 500 . Just , 500 , see on väga väike hulk võrreldes sellega , kui palju võib olla nakkunuid ja mis saab siis , mis saab te väidetest siis , kui tõepoolest järgmise nädala lõpul on 32 nakkunut ja see tähendab seda , et see protsess ei ole päris see , et välismaalt tuleb keegi ja nakatab sind , vaid see protsess tegelikult juba täna osaliselt on selline , et need nakkumised toimuvad Eesti sees . Sellele küsimusele hakkame vastust otsima kohe-kohe , aga praegu me läheme , head sõbrad , väikesele pausile ja jõuame sealt naaseme , jätkame vestlust koroonaviiruse teemal , nii et püsige meiega . head sõbrad , TV3 on jätkuvalt otse-eetris ja siin stuudios vahetavad mõtteid ja aeg-ajalt ka vaidlevad inimesed , kellest valdav osa on Tallinna kodanikud . Tanel , siin Marek rääkis mingisugustest numbritest , eks ole , kogu see asi kuidagi progresseerub ja ühel hetkel saabub ikkagi mingisugune kriitiline piir . mis see kriitiline piir on , kus ma näiteks loen , ma ei tea , ajalehest , et vot meil on Eestis nii ja naamatu nii-öelda nakatunud , kus ma pean arvestama sellega , et nüüd hakkab minu kui tavalise inimese igapäevaelu radikaalselt muutuma . noh , selles mõttes Randberg ütles õigesti , et juhul kui mitte midagi ei tee , siis ta on muidugi kahekordist umbes , see nii-öelda nakatuskordajaks loetakse seal 1,5 kuni 2,5 korda , ehk et kui riik midagi ei teeks , siis oleks tõesti need protsessid toimuksid . täna riik on ju väga selgelt võtnud inimesed ravile , on võtnud jälgimisele kõik lähikontaktsed , ehk et oleme seda nakatumist või tõenäosust minimaalseni viinud . loomulikult välistada seda ei saa , seda ei ole suutnud ükski riik . Mis puudutab nende numbreid , noh , numbritel on muidugi vahe , aga kui peaks mingi suurusjärgu ütlema , siis seni , kuni me räägime siin suurusjärgus paarikümnest , kolmekümnest , siis süsteem tuleb toime , me ei väga suuri ümberkorraldusi tervise valdkonnas ei tee , me võib-olla tõstame valmisoleku taset , varude küsimust nii edasi , aga kui me räägime 100-st või enamast nakatunust , see on ilmselt see olukord , kus tuleb hakata reaalselt sellist ravitööd ümber vaatama , mis on kriitilisem , mis on vähem ajakriitiline , mingisuguseid otsuseid , mingisuguseid nii-öelda planeeritavaid tegevusi edasi lükkama . aga hetkel me seal ei ole ja meie eesmärk loomulikult , et me sinna ka ei jõuaks , aga selle nimel tuleb pingutada nii Eesti inimestel , terviseinimestel , valitsusel tervikuna , ettevõtetel , kohalikel omavalitsustel , kõigil osapooltel . no sinu jutu seda , kui tähtis on ikkagi see , et inimesi nii-öelda teavitatakse mailis , inimestele räägitakse , küllap inimesed on nii-öelda vabatahtlikult valmis seda , teist ja kolmandat tegema . kas seda ohtu ei ole , me muudkui räägime meiegi siin saates juba teist nädalat , absoluutselt iga päev on absoluutselt kõik lehed täis neid koroonauudiseid , see ei ole ühel hetkel enam , vabandage väljendust , seksikas see teema , sellised ei huvita enam mitte kedagi . kas see , aga samal ajal olukord nagu pidevalt justkui nagu muutub keerulisemaks ja viirus paljuni juba eskaleerub , kas see ei või muutuda nii-öelda ohuteguriks ? no kindlasti , et siin on väga palju neid hetki , kus me peame olema väga ettevaatlikud , üks on see , et kui inimesed hakkavad väsima justkui sellest teemast , muutused on , ütleme sellistes noh , ütleme numbrilised veel üksikutes numbrites , arvud ei lähe väga-väga suureks , siis on muidugi seda , et võib-olla noh ,
inimesed tahaksid elada normaalset elu, et tullakse tagasi tavarütmi juurde. Aga noh, ütleme, kui see puudutab ikkagi inimeste tervist, siis keskmine tavaline inimene on ikkagi suhteliselt ratsionaalne. Et juu, ikkagi me jälgime ja oleme ettevaatlikud. Mis on positiivne, on see, et ühiskonnas on tõesti selline kätepesemine, ehtne hügieen, see on lastel, täiskasvanud, kõigi, noh, see tõesti juba tavaline. Vahel tehakse selle ümber küll väga palju kui nalja, aga siiski sellele panakse rõhku. Inimesed on ise muutunud teadlikumaks. Väga mitmed inimesed on näiteks, kes tulevad hea meelega vestlema erinevatel maailmavaatelistel ja olulistel haridusteemadel ministriude. Nii täna näiteks juba mitu inimest on öelnud, et ma ei tule, olin välismal küll mitte riskiriigis, aga ma lükkan oma kohtumise edasi. Et ollakse ise tähelepanelik. Aga kahjuks on inimeste hulgas ka neid, kes ei võta üldse seda teemat tõsiselt. Ja seal hakkavad toimuma teatud riskikäitumised. Et kui me ütleme, et palun ärge tehke teatud midagi, me ei soovi panna täna sõjaväge kontrollima, kas inimene jääb koju, kui ta seda ei tee, siis nakatumine jätkub. Et piiride koha pealt samamoodi. Me täna ei ole totaalselt sulgenud, aga me kontrollime ja teavitame piiri peal. Ja kui sa tuled riski piirkonnast, sa saad selle info, sul palutakse koju jääda. Kui sa seda järgi, jälle. Et me peame olema üheskoos valmis, aga mingi teatud tüdimus ühel hetkel ikka tuleb. Ja tegelikult Eesti inimeste mõistlikust näitab just see, et väga paljud, kes on info on saanud, välis on kirjeldas, on tegelikult köhendest võtnud. Et ongi öelnud konkreetselt ära, et sain sellise voliku, mul on need sümptomid, tulin see piirkonnast, et mis sa peaks tegema. Ja elistanud kas perearsti nõuandeliinile, võtnud ühendust kiirabiga ja me tänu sellele oleme kiiremini avastanud. Ehk see, et Eestis on täna teada 16 nakatunud ja nii mõneski riigis on see number väiksem või rahvajärgi väiksem, see pigem näitab meie tervisesüsteemi tugevust ja näitab ka seda, et inimesed on vastutustundlikud. Palju hullem variant on see, kui ma alguses ei tea ja mingi hetk tuleb äkki siit ja sealt ja kümnetest kohtadest uudiseid ja siis on juba täiesti võimatu tuvastada, kes kus käis, kes kellega kohtus, palju on need kontakt olnud. Mida varem me teada saame, mida varem me saame vaatlusale inimesed, seda suurem tõenus on see, et sellised kahekordistumise efektid on võimalik ära hoida. Liina, sa juba mainisid siin varem, et sellel viirusel on paratamatult vältimatu mõju majandusele. Milline see mõju ühe tavalise Eesti inimese jaoks võib olla? Kas see võib tähendada seda, et tema palk on kuidagi ohus? Kas ta peab arvestama sellega, et tema töökoht on ohus? Mida üks tavaline inimene peab sellest majanduslangusest või sellest väidetavalt juba saabunud majanduskriisist? Millised järelised on vaja teha? Tegelikult ju igal talvel meil hooajalised viirused levivad. Gripi puhul üleeelmisel talvel ligi 100 surma ja ka sellel aastal, ma ei tea, mina lugesin 10 päeva tagasi, oli seis vist kas 4 surnut ja 354 intensiivravi vajanud. Praegu vist on 10. Ja nüüd on jõudnud 10. Et tegelikult, see ise loomustab seda, mida sa küsisid, et kas inimesed väsivad või kuidagi ei võta vastu seda infot. Et tegelikult gripi vältimiseks kõik see sama, käte, pesu, varukasse, köhimine, kõik need võtted on samasugused, neid on aastaid inimestele räägitud, vaktsiin on olemas, aga millegi pärast meil see teatud nakatumiste ja surmad arv aasta-aastalt püsib. Aga me oleme kuidagi sellega nagu leppinud või ära harjunud või kuidagi inimesed ei näe, et nad peaksid rohkem pingutama ja me näeme, et ka erilist majandusmõju ei ole. Aga nüüd ometi on, olukord on hoopis teine. Aga nüüd tegelikult ju viirus, mis levib sarnaselt, mis ei ole kuidagi tundmatu, millel sümptomeid ravitakse ja me teame, et riskirühmad on sarnased gripiga. Vanemaealised krooniliste haigustega patsiendid, aga nüüd on see ärevuse foon nii kõrge. Ja vaat see on see, millele reageerivad börsid, mille tõttu inimesed jätavad liikumata, reisimata, hakkavad võib-olla koju asju ostma või jätavad mingisugused ostud tegemata, et kes teab, mis saab. Nii et tegelikult see majandusmõju sellepärast on raskesti ennustatud, et seal ei ole mingisugust valemit, mida rakendada. See sõltub sellest, kuidas me kollektiivselt käitume. Ja see käitumine võib olla äärmiselt ebaratsionaalne. Ja eks ta nii nagu praegu on näha, reageerivad need nii-öelda tundlikumad kohad. Nagu on börsid üle ilma. Aga nüüd küsimus, et millal see jõuab siis reaalmajandusse.
et millal ettevõtetele hakatakse tellimusi ära ütlema või eksporti hakatakse piirama teatud riikidest ja noh, et siis need inimesed, kellele see toob igapäevase sissetuleku leivalauale, kas nemad jäävad oma töötasust ilma? Mis ta on juba kahjuks jõudnud? Ja, et noh, tegelikult need sammud ja siis tekib küsimus ka, et noh, et riik, et kas me hüvitame, kuidas me hüvitame, kuidas me reageerime, kuidas me hoiame ikkagi oma ettevõtluse elus, nii et sellest nii-öelda esialgu virtuaalsest ärevusest börsidest me jõuame suhteliselt kiiresti reaalmajandust. Marek, oled sa nõus sellega? Ma tahaks olla nõus, aga kindlasti ma ei ole nõus sellega, et tegemist on gripiga analoogse haigusega. Ta erineb sedavõrd, tema päritolu on totaalselt teine ja mis tekitab nõutust, on tegelikult tänane asjaolu, et ükski teadlane, kes tegeleb viroloogiaga, viirustega, nende geneetikaga, evolutsiooniga, millega iganes. Nad ei oska ennustada, mis saab. Nad ei oska isegi ennustada seda, kas nüüd see jutt, mida on räägitud, et kevadel läheb üle, kas see pädeb või mitte. See viirus tuleb meile elukast, kes on niivõrd tavatu nagu nahkhiir. Ja meil ei maksa seda alahinnata, et tegelikult see erineb gripist, tema dünaamika erineb gripist. Me ei tea sellest uhkagi. Jah, Hiinas tohutud toimingutega on hakanud nakatunute hulk langema, aga me ei tea, kas seal on midagi kavalat veel peidus või mitte. Ja see määramatus on tegelikult, see mitte surmade arv, vaid määramatus on see. Ja nüüd ka Eesti puhul, eks ole, see sama määramatus tekitab tegelikult olukorra, et kui haigestunute hulk kasvab piirile, kus kõik meie sadakond või pluss intensiivravi kohta hakkavad olema täis, siis valikud, mida tuleb teha, on ka sõjakirurgi jaoks või sõjaarsti jaoks kõige keerukam, et kui on ressursse vähe, kes jääb ellu. Tänasel hetkel ma arvan, et me peame rõhutama veel ühte väga olulist asja. Tulemas on lihavõtted, ülestõusmispühad, kus inimesed, eriti vanemad inimesed, lähevad kirikutesse. Ja tõepoolest, ma ei tea, mis seal toimub, mida seal katsutakse, kuidas suheldakse. Ehk et tänasel hetkel ka kõik võimalikud sellised religioossed institutsioonid peaksid selgelt ütlema, et kuulge, sel aastal teeme me seda asja teistmoodi. Ehk et me oleme määramatus ees ja määramatuses situatsioonis käitumine on ikkagi üks lihtne. Lülitame asja välja. Ohio osariigis 11,7 miljonit elaniku, 50 000 nakatunut, miljoni kohta 5, vähem kui Eestis. Kuberner andis soovituse ülikoolidele õpetus kinni panna. Ja seda on tehtud. Ja Ameerika Ühendriikides tehakse ka muid asju. Ja tulles nüüd tagasi selle majanduse jutu juurde, Mailis. USA's kaalutakse tööjõumaksude ajutist alandamist, selle nõndamõtud maksupäeva, eks ole, Ameerikas makstakse kord aastas makse, edasi lükkamist ja edasi Itaalias, eks ole, peatati nende kinnisvara laenude tagasimaksed ja edasi Eestis eluaseme laenude tagasimaksed. Kas Eestis on ka mingisugused sarnased meetmed võimalikud, kui nad peaksid majanduse elavdamiseks või inimest täpsemalt küll inimeste toimetuleku toetamiseks vajalikuks osutama? Et kui me vaatame selle majandus, nagu ütleme, kriisi, noh, ma ei ole ka päris kindel, et see nüüd täna on siin juba, aga noh, ütleme väga ukse taga. Et siis on seal ju kaks poolt ja kui me räägime leevendusmeetmete, siis me peame seda ka arvestama. Esimene pool on see, et me sõltume täna rahvusvaheliselt ja globaalselt meeletult Hiina majandusest. Väga paljud, ütleme nii, tarneahelad on seotud ühe või teise toormega, mis tuleb Hiinast. Ja seal on selgelt, et kui 70% nende sellises suurematest tööstustest on pausil, mine tea, kui kaua veel, siis seal on nüüd, et kas me asendame need asjad, kas toimub midagi. Seal võib olla nii, nagu siin juba mõned analüütikud ütleme, et võib-olla mõni Eesti ettevõtja, kes oskab veel asju käsitsi teha, tuleb hoopis vahele, saab hoopis nagu kasu sellest. Aga kas me saame seal kuidagi aidata? See on nüüd nagu ettevõtlussektoril, vaadata koos siis ütleme tarkade majandusinimestega. Aga nüüd teine on see, mida juba siin Riina hakkas puudutama. See on ütleme nii ühelt poolt seda määramatust või sellist ütleme ennustamatust, mida ka Marek ütles. Aga seal hakkame rääkima turismisektorist, transportist. Siis on loomulikud kindlustused, kes seda omakorda siis kindlustavad, et ei tekiks sellist tagurpidi spiraali ja seal on tõesti sisendid.
maksud ei ole täna kõige olulisem, sest Eesti on, ütleme niimoodi, et see on võibolla nagu teisejärgu. Nüüd on küsimus, et mis sektoritele, kus, mis hetkel me peame appi minema, et ei tekiks. No, täna me võime öelda, et, no, et see on turismisektori oma probleem, aga ei ole, sest sealt tuleb kindlustus, kindlustus tulevad pangad, pankadel tulevad protsent, et me hakkame nii palju muid asju nägema, et võibolla mingid sektorid tuleb üleval hoida, et nad ei kukuks kokku ja ei tekiks sellist tagurpidi lagunemist. Hästi, Mailis, me tuleme nüüd kohe selle teema juurde, mis on sinu südamel kõige lähemal, aga head sõbrad, me läheme enne seda väikesele pausile ja siis hakkame rääkima sellest, mis on juhtumas juba praegu tegelikult Eesti koolides. Õige mitmed neist on vähemalt ajutiselt siis tegevuse või koolitunnid peatanud ja mis moodi see hakkab omakorda lastevanemate elu mõjutama, nii et mõne hetke pärast oleme tagasi. Head sõbrad, TV3 on ikka veel otse eetris ja saadan Tallinna kodanikud. Me räägime koronaviirusest ja räägime nüüd sellest, mis moodi see hirmus nakkushaigus võib hakata lähiajal mõjutama igapäevast Eesti inimeste elu. Mailis, mitmed Eesti koolid on siis selle füüsilise klassiruumides toimuva tegevuse katkestunud, õppetöö käib küll kuidagi teistmoodi edasi, aga kas te olete ka selliseks variandiks valmis, kus seda tuleb teha mitte mõnedes koolides, vaid absoluutselt kõigis Eesti koolides? Tõepoolest esimene suur kummardus kõikide koolirahva esindajatega on, et siis koolis on nad spetsialistid kohalikus omavalitsustes, erakoolides, riigikoolides, et on olnud väga tõsised, ütleme, kuu aega, kus selleks on ettevalmistusi tehtud. Juhuks, kui on see vaja ja ka täna saatsime välja veel lisainfot koolidele. Me rääkisime, et nad peaksid läbi mõtlema ka, ütleme, vajaliku evakuatsiooni, aga sama palju pöörasime tähelepanu, et on võimalik saada sellist infot Innovest, Hitsast, meil on olemas digi- ja õppevahendid ja kui on täna veel sellist ebakindlus, siis palun valmistuge ennem ette, et mine tea, mis on oluline ka võibolla arvestada, et väga mitmed digiplatvormid on annavad võimalusi, ütleme selliseks suhtlemiseks, aga tuleb ka arvestada, et meil on erivajadusega lapsi, meil on lapsi, kellel on väga individuaalsed õppelahendused, et kui läheb pikemaks perioodiks, siis me loomulikult saame aru, et enamik õpilasi ja enamik õpetajad saavad suurepäraselt hakkama. Saab ühendusi, saab ka individuaalselt läheneda, väiksemate lastega loomulikult tehakse, ütleme, rohkem suhtlemise alast, et nad ei trükki sulle see arvutisse kõike sisse. Aga on kindlasti neid lapsi, kes siis jäävad võibolla natuke väiksema sellise haridustempoga, sest võibolla neile kõik need lahendused ei sobi. Aga mida see ikkagi tähendab, Mailis? Seda online õpet või kuidas asja hakkab välja nägema? Lapsed jäävad kooli või võtame koju, kooli ei lähe, kus hakkate mõte tunde striimima, nagu siin üks sotsiaaldemokraat soovitas või kuidas asja hakkab välja nägema? Väga palju erinevaid lahendusi. Kui me esimene asja on see, et kõik need koolid ja need klassid, kes siiamaani ei ole digiõppevahendeid kasutanud, lähevad ja lülitavad ennast opikeskkonnas sisse, valivad endale sealt välja, loomulikult seda teeb õpetaja, aitab, juhendab. Et see on esimene asi, et kõik on nendes õppevahendites sees. Teine on see, et on erinevad, ütleme sellised testimise või suhtlemisvõrgustikud. Enamik koole ja enamik klass on sellega ammu juba kursis, et millises, ütleme, suhtlus sellises ruumis saab olla näiteks mitu või terve grupp või saab teha gruppitööd. Miks on see oluline, sest väga suur osa meie õppetööst ei ole nii, et Mihkel istub ja loeb paperi läbi, siis teeb kontrolltöö ja siis saab teada, mitu õiget vastust saab hinde. Ammu enam ei ole. On arutelud, on näiteks ka seda, et kas sa saad tekstist aru, õpeta küsib sinu arvamust ja seda on hea teha sellistes suhtlusruumides. Samuti näiteks on võimalik teha slaidiprogramm, et igasugused presentatsioone koos sõpradega, et sa ei oleks sellist tunnet, et sa jääd üksinda ja loomulikult õpetajatele meeldib ka see, et nad teavad mitu õpilast, mis hetkel, kui kaua on õppetöös, sest ta tahab teada ja järgida seda. No ütleme natuke kontrollida ka ikkagi, et kas sa ikka päriselt kell 9 istusid, toimetasid sellega, aga mis ma pean kindlasti ütlema kõikide lapsevanematele, kes on mures. On kaks asja. Esimene on siin see, et koolid on põhimõtteliselt valmis, õppetöö ei peatu ja meil haridusest keegi kõrvale ei jää.
ja ei ole lapsed kogu aeg nutiseadmetes. See ei tähenda, et ta istub kell 8 hommikul arvuti ette ja lahkub sealt kell 3-4 päevad. Vastupidi, õpetajad on väga läbi mõelnud, et näiteks osa asja on võib-olla midagi, mingid materjalide lugemine. Me saame aru ja mõistame ka seda, et tal ei pruugi olla kõik need õpikud kodus või ütleme raamatuid või kohustusliku kirjandust. Ja selleks suheldaksegi kogu aeg lapsevanematega ja lastega. Kõigepealt aru saada, missugune on tema koduraamatukogu, sest ütleme, karantiin tähendab ka seda, et sa ei lähe kohaliku raamatukogu. Üks probleem on siiski veel, see on lapsevanemad, kes jäävad koju, võib-olla mitte teismeliste laste vanemad, aga oletame, kui lähevad mitte sulgemisele, aga ütleme siis selle füüsilise kokkutulemise mõttes tööpausile näiteks lasteajad. Mida siis lapsevanemad peavad tegema? Jääma koju, kes hüvitab neile saamata jääva töötasu. No kui me läheme nii kaugele juba, et me räägime tõesti piirkonna kaupa või lausa üle Eesti kogu haridusasustuste võrgu sulgemist, sest me räägime siis ka ju trennidest, huviharidusest, ammu sellest, et siis on ka kinod ja teatrid tõenäoliselt pausil. Me räägime juba sellest senaariumist, kus Eesti sees nakkumine on nii ohtlik, et me paneme kogu selle tegevuse pausile. Aga see ei ole võimatus senaarium? See ei ole kahjuks võimatu. Selleks on igaks juhuks kogu aeg ettevalmistused. Siis ma kinnitan teile, hea saatejuht, selleks ajaks väga suur osa ka ettevõtted on juba pausil. Sest kui on nagu suuremad sellised kogunemad, ütleme kõik, kes vähegi saavad siis sellisel juhul minna kodukontoritesse, teevad seda. Ma lihtsalt tahtsin ühe suhtarvu, mida siin praegu mõtlesin välja tuua, et kui hinnatakse, et börside väärtuskadu on mingi 2 triljonit või sinna kanti globaalselt täna või kuhugi. Ja me räägime, et seda on põhjustanud umbes 100,000 haigestunut. Siis see on kõvasti üle 10 ja 15 miljoni euro või dollari iga haigestunu kohta, mis on selle kahju nagu suurus. Et suhtarvudes mõeldes, et iga nii-öelda kompensatsioon, mida inimese heaolu tagamiseks saavutada, on tegelikult alla poole selle börsi ka. Ma arvan, et see ei ole konstant, mingi püsiv konstant, et see on selline aga lihtsalt, et ettekujutust saada, milline ärevus. Me oleme harjunud mõistma seda, et turud mõõdavad midagi. Börsid taastuvad ikkagi. Börs ei kuku nii, et ta nüüd jääb. Ta liigub üles alla kogu aeg. Tulevad halvad uudised, läheb alla. Meil kogu raha on virtuaalne. Ka see, mida me maksame palkadeks, on mõnes mõttes virtuaalne 1972. aastast alati. Just, elu on üks suur teater, aga Riina, ikkagi kui sotsiaaldemokraadid oleksid valitsuses, siis mis moodi teie lahendaksite sellise olukorra, kus oletame tõesti, et lapsevanemad peavad jääma lastega koju, sellepärast, et koolis või lasteaias lapsed ei käi. Mis siis saab? Seda, et inimene, kes tegelikult võib olla nakatunud, aga läheb kas majanduslikel põhjustel tööle või tal ei ole võimalik lapsega koju jääda. Seda olukorda peaks vältima. Küsimus on selles, et kas selle katab ära praegune haigusleht, kas seda tuleks anda hüvitada heldemalt esimesest päevast näiteks riik. Ilmselt kui seda kojujäämisvajadust on suuremal arvul inimestel kui praegu, siis ühel hetkel tuleb see otsustada, et näiteks esimesest päevast riik hakkab neid haiguslehti hüvitama. Aga et Marekule siin, kui siin tuleb nagu see üks äärmus, et ma tahaks tegelikult tuua selle, et Mailis väga hästi kirjeldas, et kuidas on võimalik e-vahendite kaudu õpet korraldada. Aga täpselt samamoodi laps võib tegeleda ka iseseisva tööga ja raamatut lugeda ja sellist ka iseseisvust harjutada, et need alternatiive on väga palju. Ja ma tahaksin ikkagi välja tuua ka selle, et me võiksimegi, kui meie oma digiriigi kuvandiga. Võiksime näidata, et on võimalik, et sellises olukorras, kus nakkus levib, avalik sektor jätkab tööd. Suur osa asju avalikus sektoris on võimalik teha kaugtöövahendeid kasutades ära. Koolid, digiõppevahendid, selline suhtlus ka õpilaste õpetajate vahel virtuaalses ruumis on võimalik. Meedia. Samamoodi väga palju on võimalik kaugtööna ära teha. Et ka meie ei peaks olema füüsiliselt siin, me võime võtta ühendust mingisuguse suhtlusplatvormi vahendusel. Et näidata, et on võimalik riigil toimimist jätkata ka nakkushaiguse leviku tingimustel, kui börsid kukuvad, niimoodi, et suur osa sellest, mida me normaalsusena tajume, on tegelikult olemas. Lihtsalt füüsilise kokkupuute asemel me teeme neid asju virtuaalses ruumis. See on nii õppetund. Põhimõtteliselt tegelikult seda me täna teemegi. Tahaks rääkida, ütleme 3 näidet, toome selle sama
seesama koolide näite. Ma arvan, see haridusteadministeeriumi suhtumine siin ja just nimelt see olukorra võtmine on hästi positiivne mõistlik olnud, et see on võimalus praktiseerida kaugtööõpet, praktiseerida oskusi, harjutiseliselt õppimist ja tõesti võttagi seda nii-öelda täiendava sellise positiivse õppimisvõimalusena, mida on ka täna tehtud. Ja need vahendid on tõesti olemas olnud. Nüüd see võib-olla täna on ühe kooli näitel, tulevikus ta võib-olla enam, aga see valmisolek on olemas, sellega on tegeldud. Teine punkt on, mis puudutab riiki, siis tegelikult me oleme ka andnud suunised väga paljud riigiasutustele, et valmistuda ette täpselt tööprotsessid, mida me oleme kaugtööst teha, mida ei ole võimalik. Loomulikult riik ei ole nii-öelda üks monoliitne nähtus. On väga palju ametkohti, mis tänagi teevad tihti kaugtööd, töötavad erinevates nii-öelda vabades kontorides edasi, aga on mingid sektori, toome nüüd minu enda sektori, tervishoid, sotsiaalhoolega edasi, kus ei ole kahjuks võimalik. Arsti saa teha üldjuhul kaugtööd, tervisetöötaja, sotsiaaltöötaja, hoolekand asutuses töötav isik, et nende puhul tuleb väga täpselt järgida tõesti tervisenõudeid ja vajadusel inimesi saata karantiini, mida on ka tehtud. Ja kolmas on nüüd see, mis puudutab tõesti seda hüvitamise poolt. Siis täna on perearstidega tõesti koostöös olnud kokkuleppe, et juhul kui me räägime nakatunust või tema lähikontaktsetest, ehk inimene, kes on reaalse nakatunud kokku puutunud, nemad saavad selle haiguslehe. Sest nende puhul on tõesti see kaalutatud risk ja võimalus, et see on või ka riskipiirus tulnu, kellel on näiteks sümptomid, aga pole veel tõsist haigust, ka nende puhul need väljastatakse, haigus ja inimene saab jääda. Ja kui me räägime nüüd nii-öelda mustast stsenaariumist või sellisest tõsisemast riskitsenaariumist, näiteks reaalsete karantiinide kehtestamist, ka selleks on tegelikult seaduses ette nähtud konkreetsed juhised, esialgu maksab siis tõesti seda lihtsalt 3 päeva nii-öelda inimene peab enda kanda võtma, edasi on see tööandja, edasi tuleb see riik üle. Kokku on nii-öelda 15 päeva selline garanteeritud ja karantiin vastal seadusel üldjuhul nii-öelda suurusjärgus 7 päeva, vahel on ta siis võimalik teha 7+7 ja me oleme ise rääkinud, et enam vähem vaates majandusorganisatsiooni vaates teiste nii-öelda hinnangud selle haiguse peiteperiood reegina 5-7 päeva vahel kuni siis 14 päeva ehk selline 14 päevane karantiin võib-olla enam kui piisav 99% juhtudest, et tegelikult need hakkuse sümptomid ilmneksid, oleks võimalik ära vastata konkreetselt nakatunud ja neidele siis vastavad ravi pakkuda. Hästi kiire lõpuring. Mailis, mida peaks iga inimene täna, homme, ülehomme kindlasti tegema ja mida kindlasti mitte tegema? No esimene asi on see, et kõik vähegi võimalikud, kõik välislähetused, välisreisid lükkame edasi. Et ei juhtu midagi, kui mõni reis jääb ära. Kui on väliskontakte, hoiduda nendest, kui vähegi võimalik. Ja kolmas võib olla selline kõige olulisem, mõelda ka enda käitumine üle ja loomulikult haridussektoris siis nii nagu ka täna sai juba teatatud, kahjuks ei ole see enam üks kool, nüüd on terve saar siia juurde tulnud, et Saarema on nüüd ka läinud karantiini oma koolidega, et tegelikult see võib minna piirkonniti laiemaks, oleme selleks valmis, mõtleme kõik koos läbi ja head lapsevanemad, kõige olulisem, olge siin koolile partneriks, see on oluline, et hariduses õppetöö jätkuks ja lapsed ei jääks haridust kõrvale. Liina, sama küsimus sulle, mida peaks iga inimene tegema ja mida kindlasti mitte tegema? Tegelikult see soovitus, et jääda rahulikuks, kasutada tervet mõistust ja võtta kuulda neid soovitusi, mis siis terviseamet või valitsus annavad. Kui me suudame niimoodi mõistlikult käituda, siis väheneb see kontaktide arv, aeglustub nakkuse levik ja nii edasi. Et ei ole vaja üle reageerida, samas ei tasu suhtuda ka muretult. Et nii nagu me tegelikult kõik soovime, oleme eelmistel talvedel soovinud vältida grippi, me keegi ei taha jääda ühessegi haigusesse. Siis nüüd korona puhul on selged juhised olemas ja kui neid jälgida, siis suur osa meist tegelikult peaks olema ju ohust väljas. Head sõbrad! Sellised olid tänased Tallinna kodanikud. Aitäh vaatamast. Aitäh Tanel, Mailis, Riina ja Marek. Me oleme eetris täpselt nädala pärast. Kõike kaunist ja kohtumiseni.